Bugis. Batak itu begini ya, terus ini harus saling makan. Terus kalau misalnya waktu Jumat, terus itu intinya jambu ini. Ya, kalau kita sama nih. Ingatin dulu nanti ya. Apa? Kita kan tadi nggak latihan kemarin. Nah. Jadi, misalnya gitu. Udah kubilang sih. Ya? Tabuka ma parmengonta, Marende sian Buku Ende nomor 17. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumpa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorionku. Sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paorak ahu, ai horong na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, disuruhon do Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padumaon ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpelep hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on, paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian Psalmen 68 ayat 5. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna i, paledes hamu ma dalan di Ibana na marhureta di halongonan. Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Antong, rap mangido ma hita tu Tuhan i, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, pargogoi hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapamoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami, huparadu jala hutopoti hami dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate, alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala disiamun Debata do Ibana mangoloi hita. Hasangapon ma Debata na ginjang. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu on. I ma sian Psalmen 72, mamungka ma sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Tajaha ma marganti sori. Psalmen 72, Raja Bolon ni Hadameon, sian Salomo. Ale Debata, sai pasahat ma angka panguhummu tu raja i, jala hatigoranmu tu anak ni raja i. Asa marparbuehon hadameon angka dolok di bangso i, jala marui hatigoran angka robean. Sai Ho ma dihabari halak saleleng adong mata ni ari, jala saleleng tarida bulan marsudutsudut. Martonasi ma di angka ari na i partigor i, jala manimbung hadameon ro di na so adong be mula. Ingkon marsomba di jolona angka pangisi di halongonan, jala dilatan ni angka musuna orbuk. Di ayat 11 rap ma hita. Jala sombaon ni sude raja i ibana, duhut do angka parbegu mangalului ibana. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Amparguru na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma nitubuhon ni si Maria, na garian sian Tondi Porbadia, andorang so martua. I do Tuhanta, na tumaen na bernit di pangungunan ni si Pilatus, na mate tarpayak do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru. 24 Maret 2024. Topik: Ida ma na ro marajati manopathon. Jadi na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Palmarum, na marlapatan maremare. Topik minggu: Ida ma na ro marajati manopathon. Paduahon, calon sintua. Sadari on, Minggu 24 Maret 2024, di parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatandahon ma calon sintua sian Galatia, i ma Amang Simson Tampubolon, Inang Boru Hutagaol. Na patoluhon, Dewan Koinonia, A, Seksi Sikola Minggu. Sadari on, Minggu 24 Maret 2024, parmingguon sikola minggu holan sahali do dipatupa, masuk pukul 9.20. B, Seksi NHKBP. Ari Minggu 31 Maret 2024, i ma puncak parheheon NHKBP Cakung. Jala di bagasan parmingguon i, pasti dohot do NHKBP marhobas di tolu hali parmingguon. C, Seksi Parompuan. Sadari on, Minggu 24 Maret 2024, panitia parheheon parompuan patupahon sosialisasi di tolu hali parmingguon. Paopathon, Dewan Diakonia, Kunjungan Kasih. Na di ari Rabu 20 Maret 2024, dipatupa hurianta do mandulo ruas na dirawat di bagas dohot di rumah sakit, diuluhon ni amang pandita dohot parhalado. Na dikunjungi di minggu na salpu i, i ma sian Uik Nasaret, keluarga ni amang H. Sigalingging, inang boru Simanjuntak, dohot Uik Galatia, keluarga ni amang E. T. Simatupang, inang boru Ritonga, keluarga ni amang M. Pasaribu, inang boru Sinurat. Na palimahon, laporan pertanggungjawaban panitia tender rumah dinas huria. Na di ari Kamis 21 Maret 2024, panitia tender rumah dinas huria nunga pasahathon laporan pertanggungjawaban manang LPJ tu parhalado. Laporan selengkapna na dijahahon partortana. Paonomhon, barita habot ni roha dohot mangapuli. Na di ari Minggu 17 Maret 2024, nunga marujung ngolu i ma inang Rospita boru Simanjuntak, Nyonya Silaen boru Simanjuntak, Uik Betlehem, marumur 70 taon 10 bulan 20 ari. Jala nunga disuanhon di ari Selasa 19 Maret 2024 di TPU Pondok Rangon. Jala sadari on, Minggu 24 Maret 2024, dung sidung parmingguon pukul 9.30, dipatupa ma pangapulion na maringanan di aula ni gerejanta. Husosohi hami ma tu sude ruas na di Betlehem, asa ro mandohoti ulaon i. Na papituhon, tingting parbogason. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbogason i ma Dino Anton Purba, anak ni amanta Van Upendi Purba, tubu ni inanta Ringsan Taraja, S.Pd., alamat Pealinta, Dolok Saribu, ruas ni HKBP Dolok Saribu, Resort Agape Dolok Saribu. Dohot oroanna Lisnawati boru Hutagaol, boru ni amanta Peris Maruhum Hutagaol, tubu ni inanta Tiromta boru Naibaho. Alamat Cakung Barat, Uik Nasaret, ruas ni HKBP Cakung, Resort Cakung. Pamasumasuon nasida di ari Sabtu tanggal 6 April 2024 di HKBP Dolok Saribu, Resort Agape Dolok Saribu. Na paualuhon, jadwal ibadah Passion, Jumat Agung dohot Paskah, boi ma tajaha di tingkinta. Sude tintin dohot tintin parhepengon, boi ma tajaha di lembar tintinta ganup. Songon i ma sahat ni tintin di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap di goarna. Amin. Partingkian on pe, hupasahat hami ma tu Amang Calon Sintua, na laho manjalo. Horas ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami Inang Pandita Mary boru Sitanggang, S.Th. Suang songon i ma hamu amang inang parhalado ni huria nami. Suang songon i na maholongi hami damang dainang ruas ni HKBP Cakung on. Nang songon i anggi iboto nami naposo dohot remaja. Parjolo tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana na malehon tingki na uli na denggan on di parpunguanta di minggu arian on, apala di tingki on. Amang inang, jongjong hami dison dohot keluarga, songon na patandahon diri na laho gabe calon pangula di bagas joro ni Tuhanta. Ahu sandiri margoar Simson Tampubolon, inanta Parnaijabu boru ni raja i boru Hutagaol. Dibasabasahon Tuhanta tu hami tolu dakdanak, dua ma i dakdanak boru, sada ma i dakdanak baoa. Tinggal nami nuaeng di Kampung Baru, RT 1, RW 7, Jalan Tipar Cakung Barat, Wik Galatia. Amang inang, jongjong hami dison mangido tu hamu saluhutna ruas ni hurianta. Asa boan hamu hami di bagas tangiangmuna. Asa margogo hami antong mangkobagas di bagas joro ni Tuhanta. Tudos hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Jala bahen sangap di goarna. Songon i ma amang patujolona songon parsitandaan nami tu hita saluhutna. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Hupasahat hami ma tu panitia parheheon parompuon laho pasahathon sosialisasi. Syalom. Selamat hari Minggu ma tu hita saluhutna. Na diparsangapi hami Inang Pendeta Mary R. boru Sitanggang. Na diparsangapi hami amang dohot inang parhalado nami HKBP Cakung. Na diparsangapi hami amang inang ruas ni HKBP Cakung. Jala na dihaholongi roha nami ianakhon naposo ni HKBP Cakung. Di bagas sadari on amang inang, panitia parheheon di sadari on, i ma na laho patupahon di hurianta di Minggu tanggal 21 April, puncak parheheon ina HKBP Cakung. Alai pada tanggal 6 April, adong do muse dibaen hami panitia berbagai macam perlombaan. I ma na parjolo, perlombaan vokal tuabinta na tu 12 wijk. Alani amang inang, harap do rohanami asa marsidohot hita saluhutna, molo pe annon ro seksi ni panitia, i ma seksi dana, tu bagasta ganup marsada-sada, mangido mangelek hami na rap ma hita marlas ni roha laho mangalusi angka panitia. Dohot selanjutna, dipatupa hami do muse di dua hali parmingguon, songon bajar. I ma di tanggal 7, di ari Minggu, dohot di tanggal 14. Songon i muse amang inang, harap do rohanami di saluhutna hita ina parompuan HKBP Cakung saluhut. Adong do muse dipatupa disi koor gabungan. Alani i amang inang, annon marsiajar ma hita di huta masing-masing. Jala dipaingot hami ma muse, mangido hami sebagai seksi panitia, marnuansa pink do hita di tanggal 21 April i amang inang. Jadi di saluhutna i, ndang na ingkon nuansa pink i dipangido hami, alai holan pangidoan do i amang inang, molo pe ndang adong aha ma na, cuman hombar tu hita na laho pasangaphon parminggu hita di ari tanggal 21 i. Di garis besar i, tidak harus bernuansa pink. Itu hanya permintaan panitia. Ya, amang inang. Jadi, dipangido hami sahali nai, asa anggiat ma rap marlas ni roha hita di ginjang parheheon nang di Pradi. Mardomu tusi hombar tu saluhut angka rencana ni panitia. Pasti ma amang inang na mangkorhon ma i di angka sipangidoan nami, asa adong annon lehonon nami nian tu angka na mangikuti lomba sebagai sipalas roha nasida. Alai na porsea do hami, na porsea do hita tu Tuhan i, di saluhut angka huria ni HKBP Cakung, pasti do i amang inang na boi pasahathon di panitia i, las ma rohanta, unang be nian mardongan sungut-sungut. Jadi hami panitia, karena mengatakan di sini, orang yang memberi pasti menuai. I ma jo amang inang na boi dipasahat hami, marsangap ma Debatanta, mauliate ma di hita. Hupasahat hami ma partingkian tu amang parantor nami, i ma na laho manjahahon laporan pertanggungjawaban rumah huria. Hupasahat hami ma tu amang parantor nami. Horas ma di hita saluhutna. Dohot on, dison hami jongjong sesuai dohot aturan peraturan di hurianta. Molo adong pembangunan di tonga-tonga ni huria i, silaporhonon ni panitia ma i tu parhalado na martohonan. Tung dijalo parhalado na martohonan, laporhononna ma i tu sude ruas ni huria melalui dinding. Alani do, di hamu amanami dohot inanami, somba laporan ni pertanggungjawaban ni rumah ni huria, bagas ni huria, i ma na tapadenggan na saleleng on di taon 2003 na maringanan di Pulung Gebang, Permai. Dohot on, hupasahat hami ma tu tonga-tonganta laporan pertanggungjawaban ni panitia tender. Na parjolo nilai kontrak, na parjolo godangna 507 juta 242.500. Na paduahon pekerjaan tambahan 34 juta 500. Total nilai pekerjaan 541 juta 742.500. Pengumpulan dana oleh panitia pencari dana renovasi rumah dinas HKBP Cakung, Resort Cakung. Godangna 443.127.289 rupiah. Sumbangan dari ruas NN 1, 25 juta. Sumbangan dari ruas NN 2, 10 juta. Tambahan dana dari kas gereja, godangna 63.615.212 rupiah. Total biaya, godangna 541.742.500. Pembayaran retensi sebesar 5% dari nilai kontrak awal pada hari Jumat tanggal 15 Maret 2024, godangna 25.362.125 rupiah. Songon i ma laporan pertanggungjawaban sian panitia tender ni bagas ni huria. Alani do di hamu amanami dohot inanami, hami parhalado mandok mauliate godang tu hita saluhutna. Suang songon i nang tu panitia pencari dana, panitia tender. Songon parhalado hami, hurajumi hami do. Ndang margogo hami mangulahon on, anggo so adong dukunganmuna. Alani do mangulai tarida be hasadaonta i, laho patupahon na uli na denggan di tonga-tonga ni hurianta on. Antong, sian hami parhalado, dohononnami sahali nai, mauliate godang ma di hita saluhutna. Songon i ma laporan pertanggungjawaban pembangunan rumah dinas, mauliate godang. paseraphon tusi. Alai sude na torop i, angka na di jolona nang na mangihut sian pudi pe, mangolop-olopkon: Hosianna di Anak ni Raja Daud, pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i, Hosianna ma di ginjang. Jadi di na bongot i Ibana tu huta Jerusalem, gaor ma na sahuta i, angka ninna ma: Ise do halak i? Jadi dipandok na torop i ma: Jesus, panurirang i do i, na sian huta Nazaret, na di luat Galilea. I do sahat ni hata ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, adong do dua pangalaho na boi masa di tongatonga ni ngolu di hita jolma on, merespon, menanggapi angka ulaon na denggan naung pinatupa, manang na naeng sipatupaon di tongatonga ni ngolunta. I ma na parjolo, molo denggan las roha, apalagi molo adong na mamuji na denggan na niula i. I do tahe, amang inang? Las do rohamuna, amang inang, songon na sude, berarti ndang las roha te. Las do roha molo adong mamuji na denggan na niula? Mauliate ma di Tuhan. Alai adong do na gabe jut roha, na denggan do na niula. Alai adong do na jut, na mambaen jut roha. Aha ma na terjadi? Ala, pateal-tealhon do i dohot lan angka na asing. Berarti ndang sude hape jolma marlas ni roha molo adong na denggan na niula. Jadi Tuhanta Jesus di tongatonga ni pardalanan ni pelayananna, na denggan do diula Tuhan i. Adong bahkan godang na marlas ni roha. Alai adong do tong na mambahen jut roha. Alai songon dia do Tuhanta i merespon angka puji-pujian na pinasahat ni angka na torop on, i na mangolop-olop nasida, las ni roha nasida marnida angka na binahen Jesus. Jala songon dia do muse respon ni Tuhan Jesus marnida angka na so marlomo ni roha di tongatonga ni panghobasion na pinatupa ni Jesus? Turpuk on i ma pardalanan ni Tuhan Jesus manimpuli saluhut panghobasionna di portibi on. Perjalanan terakhir adalah Yerusalem. Yesus kembali ke Yerusalem akan menyelesaikan tugas yang Allah berikan dan sudah dikerjakan. Nah, masa di turpuk on i ma di sebelum pesta Paskah. Jadi molo Paskah di halak Israel, jadi dipatupa nasida i ala marningot nasida di haluaon na pinatupa ni Debata. Hungkas nasida sian Misir, hatoban di Misir, gabe bangso na malua manang merdeka na pinalua ni Debata. I ma tradisi di nasida. Jadi di masa i na patupahon tradisi Paskah i, rap borhat ma torop jolma nangkok tu Jerusalem. Di na nangkok on sude angka na torop on, masipandohan be ma nasida mancaritahon ise do Jesus i, Disuruh ibana dua halak siseanna laho, ya, mambuat halode na adong di bariba ni huta i. Didok i di ayat 1 dohot ayat 2. Laho ma hamu husoso parjolomuna an, pamintor jumpang hamu ma disi tambat halode sada rap dohot anakna. Molo halode sada rap dohot anakna, jantan do i manang aha do bahasa Batak ni betina? Adong ma do ina-ina. Ai bisa dua do jolma. Iya. Boru-boru. Ina-ina. Iya. Kalau bahasa Indonesia, keledai betina. Kalau ada keledai betina, berarti anaknya di sampingnya. Jelas ya, oke, kere ate. Molo halode tunggal i, isi anakna. Barang songon jolma ate. Di dia do jolo ianakhonta, tu amongna do manang tu inangna? Mamereng leleng na i do so. Adong do na haamaon ate. Manang hainaon. Jadi kita teh istilahna inaon. Ya, lebih dekat ke ina, ke mamanya. Adong do na tong roha bapa, roha bapa. Dan yang kedua disi, halode ina-ina atau betina. Aha ma haroa gogo ni halode ina-ina? Diboan muse gellengna. Gabe tabayangkon i kan, margogo do i, i do na dohonon. Alai i do na sinuru ni Tuhan Jesus alaman ni siseanna i. Ndang diboto nasida tu dia halode on. Jala ndang adong komentar nasida. Ai molo didok komentar, ndang adong didokkon songon i. Alai langsung dilanjuthon Tuhan Jesus hatana. Molo adong, molo tung adong na mandok hatana tu hamu, alusi hamu ma. Na ringkot do i di Tuhan i. Dung i pintor loasonna. Diulahon nasida ma na nidok ni Tuhan i, hombar tu hata ni Tuhan. Jala diboan nasida ma halode i. Demonstrasi na pinatuduhon ni Tuhan Jesus hundul Tuhanta i di atas ni halode ina-ina. Ndang di atas ni hoda. Songon raja na hinirim ni bangso Israel. Halak Jahudi uju i songon dia do kuaso ni raja Israel on marhite barita na binege nasida jala marhite angka na pinatupa ni Tuhan Jesus. Alai nang pe songon i, songon dia do respon ni na tolu i? Adong na pahembanghon ulosna. Adong na mambuat ranting-ranting. Jala sude nasida marlas ni roha. Mandok, Hosiana di Anak ni Raja Daud. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i. Hosiana ma di ginjang. Respon godang angka na pinatupa ni angka na tolu i. Alai na naeng dohonon ni turpuk on, Hita do manarihon na ringkot di Tuhan i. Tuhan i do manarihon na ringkot di Tuhan i. Ndang adong gogo ni hita jolma manarihon na ringkot di Tuhan i. Molo pe boi hita patupahon di tonga-tonga ni ngolunta, di parsaoranta, di huria, tahaporseai na ringkot di Tuhan i, alai na pinasahat ni Tuhan i do i tu hita, hita ma parhiteanna laho mangaturhon na ringkot i tau hasangapon di Tuhan. Tuhan do na mangaturhon na ringkot di hita. Songon dia do hita mamangke na adong i, mangkaringkothon na adong na pinasahat ni Tuhan. Songon i di nuaeng na Ai gabe aha na majambarhu, holan na ringkot di ahu sari on. Boi do hita manginang manarihon na ringkot di hita? Molo boi do hita, berarti setiap yang kita pikirkan akan kita capai. Dapatkah? Tidak. Tuhan i do na mangaturhon na ringkot di hita. Holan i, porsea do hita Tuhan mangaturhon saluhutna i di tonga-tonga ni ngolunta, i do nuaeng. Songon siseanna na dua i, porsea do nasida di na tinangihon nasida hata ni Tuhan i, diulahon nasida. Jala porsea nasida na nidok ni Tuhan i pasti terjadi. Amin. Itu yang terjadi. Molo adong, adong. Ai tu aha i, ninna kan? Laho ma jo hita contohna di tonga-tonga ni parsaoranta. Adong ma na ringkot diulahon di tonga-tonga ni hurianta. Ai marbuah do naeng ro sintuon turus-turus on. I do kan, nuaeng diposa nama hita kan? I do tahe amang inang, apalagi angka ina kan, diposa nama hita dulu. Holan na ringkot, holan na ringkot torus. Boha do hita merespon, ya, na niaturhon ni Debata na ringkot di hita. Jala pangkeonta ma i muse bahen hasangapon di tonga-tonga ni ngolunta, marsangap ma Tuhan. Dipangke, mandok mauliate ma hita, dipangke Debata dope hita papatarhon lomo ni rohana di tonga-tonga ni ngolu, i ma sisean na dua i. Baru nampunasa hali i. Ndang didok, ai ahu dasanmu. Ndang adong didok disi kan? Sip do, boan. Alai molo di bahasa Indonesia lebih menarik. Dan jikalau ada orang menegur kamu, katakanlah, "Tuhan memerlukannya, Ia akan mengembalikannya." Molo di turpuk on, dung i pintor loasonna. Alai bahasa Indonesia, Tuhan memerlukannya, diberikan, baru Ia akan segera mengembalikannya. Aha na dohononna disi amang inang? Na mangalehon na ringkot di Tuhan i di tonga-tonga ni ngoluna, Tuhan akan mengembalikannya. Ndang gabe marpogos. I do na dohononna. Alai diaturhon Tuhan i asa dipangke dope hita di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta semakin luar biasa melakukan apa yang Tuhan kehendaki. I do, dohononta ma jambar, ya. Ai gabe aha nama jambar? Molo taulahon do lomo ni roha ni Tuhan i, jambarta i ma na sian Tuhan i, ndang na sian portibi. I ma nangkin sian nampunasa hali i. Molo angka na torop i marsipandok na nidok nama nasida. Alai tangkas do nasida mananda Tuhan i yang mereka puji. Hosiana di Anak ni Raja Daud, pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i. Hosiana marhitehite. Mereka berteriak, menyerukan. Alai ayat 10 sahat 11, gaor ma nasa huta i, angka ninna ma, ise jabu, rundut muse hutokhop on. Alai molo kaluar sian jabu, lumayan otik. Alai ingkon mulak dope muse. Alai songon dia ma hita mangadopi on? Molo pe masa i, songon dia do hita mangkaporseai? Ringkot do i di tongatonga ni ngolunta. Molo pe masa i asa boha? Asa taida jala tahaporseai, Tuhan i do na ingkon sipangasahononta. Unang mangasahon hagogoon ni portibi on mangadopi saluhut angka na masa na tabi. Tajouhon Tuhan. Tadok sian Tuhan. Ndang margogo ahu molo so Ho raphon ahu. Molo so Ho mian di bagasan ahu, ndang margogo. Menyerukan Hosiana, menyerahkan hidup kepada Tuhan dan mengaku bahwa Tuhan adalah Raja di atas segala raja, yang tidak mengandalkan kekuatan, ndang mangasahon hagogoon, alai di bagasan lambok ni roha. Mangadopi angka na masa di tongatonga ni ngolunta pe, ndang mangasahon botohon hita, ndang mangasahon na adong di hita, ndang mangasahon suara na gogo. Alai ingkon di bagasan unduk ni roha. Unduk ni roha boi dohot tangiang, amang inang. Di na tapasahat ngolunta tu Tuhan i mangadopi na masa i. Jala boi do tongon mangarajumi hita koreksi diri di tongatonga ni ragam ni angka hamaolon na tahadopi. Ndang margogo hape ahu. Ndang marlapatan hape na adong di ahu on laho mangurupi ahu. Ndang holan Tuhan i na mangajari, maniroi hita di saluhut angka na tahadopi. Huria ni Tuhanta, sian na masa di tongatonga ni turpuk on, kesederhanaan adalah hidup yang diajarkan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Kesederhanaan yang membawa persekutuan di dalam kedamaian. Biarlah kita hidup di dalam kesederhanaan dan senantiasa di dalam doa menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Itulah perbuatan yang selalu kita lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Ngolu na tongtong pasahathon ngolu tu Debata, ndang mangasahon hadirionta. Molo mangasahon hadirionta, boi do hita gabe gaol, hinorhon ni angka na masa di tongatonga ni ngolunta. Yesus yang memampukan kita dan hiduplah di dalam ketaatan, tunduk dan taat kepada Yesus Kristus yang diutus oleh Allah Bapa dalam melakukan suatu karya keselamatan di tengah-tengah kehidupan kita. Bersukacitalah yang taat dan setia kepada Tuhan, karena diberkatilah dia yang hidup dan taat di dalam Tuhan dan membuktikan jati dirinya sebagai orang Kristen sejati dalam situasi ini. Jadi, jati diri tidak dipengaruhi oleh apapun yang boleh terjadi di tengah-tengah kehidupan. Identitas kita tetap orang yang percaya, tidak dipengaruhi, tidak dipengaruhi oleh emosional dan lain sebagainya. Alai tongtong hita di bagasan serep ni roha dohot unduk ni roha. Tau ma hita manghatindanghon tongatonga ni ngolunta on, lihatlah, rajamu datang kepadamu. Tuhanta ma mamasumasu, martangiang hita. Mauliate ma di Tuhan Debata Jahowa Amanami, husombah hami goarMu Tuhan. Dilehon Ho di hami parsaoran na denggan, di tongatonga ni parsaorannami di Minggu Palmarum. Mandingot hami Tuhan, di na bongot AnakMu Tuhan Jesus Kristus, yang simpul ulaonna laho mandalani pardalanan di via Dolorosa. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, i do ngolu na pinatuduhon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Songon i ma nang angka na porsea tu Ho di bagasan Tuhan Jesus, asa tung margogo hami mangadopi ragam ni angka na masa i Tuhan, ingkon di bagasan ngolu unduk jala pasahathon ngolu tu adopanMu. Ndang margogo hami Tuhan, molo so Ho rap hami, molo so Ho na mandongani hami, molo so Ho Tuhan na hupangasahon hami. Alani i Tuhan, sahat di Ho ma ngolunami mangadopi saluhut angka na masa na ingkon siadopannami. Di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni parsaoran, di tongatonga ni pardalanan ni huriaM pe Tuhan. Tung asi ni rohaM ma Tuhan na patarang. Huida hami, jala pangke ma ngolunami Tuhan, laho mangulahon hataM hombar tu lomo ni rohaM. Pahot haporseaonnami mangkaporseai hataMi, jala mangulahon patarang na idalanhonnami Tuhan, na sinangkapMu masa di tongatonga ni ngolunami ganup marsadasada. Asi rohaM Tuhan, pasahat hami nang sude ruas ni huriaM, sian na metmet sahat tu na matua. Tung Ho ma Tuhan na mangaramoti, mamasumasu angka ulaon ni amanami, inanami na patungkol angka na ringkot i Tuhan. Jala tongtong hami mandok mauliate tu Ho Tuhan di na sanggup di ngolunami. Songon i ma Tuhan, nang angka ruas na di bagasan parsahiton, asi ni rohaM ma Tuhan, na tongtong ampehonon-Mu mamasumasu ubat nang sipanganon. MarhiteanMu Tuhan manjalo hahipason sian Ho. Songon i ma Tuhan nang di keluarga ni amanami, calon sintua Tampubolon, na guru Tagao, na mamelehon ngolunasida mamungka sadari on gabe calon sintua. I ma naeng marhalaloi di tongatonga ni huriaM HKBP Canggu. Tung Ho ma tutu Tuhan, na niida nasida jongjong, jala na mangihot hami angka na porsea di Ho. Ai holongMu do Tuhan na mangihot hami, jala ulaonMu do Tuhan na huula hami. Alani i Tuhan, mangasahon Ho ma amanami, rap dohot keluarga, rap dohot sude parhalado ni huriaM HKBP Canggu, sisada ulaon mangulahon parsuruonMu di hami ganup. Songon i nang kegiatan na pinatupa ni ianakhonMu naposo, naung patupahon Prapaskah jala Paskah di tanggal 21 on. Tung boi ma las ni roha ni angka ianakhonMu Tuhan, patupahon angka na denggan hombar tu lomo ni rohaM, na papatarhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM Tuhan. Asi rohaM, barita na uli ma tu nasida Tuhan, di tongatonga ni pambahenan nasida, di dirina nang di angka na hupahian. Tarlumobi di huriaM HKBP Canggu. Songon i nang punguan parompuan, seksi parompuan ni huriaM, na naeng patupahon raparheheon di ari 6 April. Di na patupahon angka kegiatan, laho manghehe ruas ni huriaM sian ganup i. Tung las ni roha na sian Ho i ma Tuhan manghimpasi nasida angka ina ni huriaM. Asi dohot nasida Tuhan mamangke mamelehon ngolunasida patupahon na denggan hombar tu lomo ni rohaM. Asi rohaM Tuhan, pasingkop ma ulaon i sahat tu puncak di ari 21 bulan 4. Tung Ho ma Tuhan na marsangap. Jala hami Tuhan na patupahon, marlas ni roha hami Tuhan mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Satongkin nai Tuhan, mulak ma hami tu tonga ni bagasnami be, mamolus sadari on Tuhan, sahat di Ho ma daging nang tonginami. Pasahat hami saluhutna ngolunami di bagasan tangiang pangidoannami on. Jalo ma hami Tuhan na mangido tu adopanMu di bagasan goar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Taparade ma Pandita, laos tapasahat ma pelean. Tuhan, disambut sileonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni sileonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.